أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Halaman. Ya, halaman 30, empat baris dari bawah ke atas. Dan demikian lagi tiap-tiap sunat yang takluk pada tempat perdiriannya berjamaah, makruh menyalahi dia, lagi meluputkan fadilat berjamaah. Nah, jadi sini kaidah nih. Tiap-tiap kita menggawi sumbahyang. Sumbahyang ini ada hubungannya dengan berjamaah. Maka amun kita menyalahi, maka hukumnya makruh. Dan makruhnya itu, ingatakan, meluputkan fadilat berjamaah, ya kah? Lain kita tegawi makruh. Makruh itu kadada hubungannya lawan sembahyang berjamaah. Lalu kita gawi di dalam waktu sembahyang berjamaah, maka makruh itu kada menghilangkan fadilat 27. Contohnya, kita sembahyang nah, apa nih? Basing belipat kaya ini nah. Ini hukumnya napa nih? Makruh nih, makruh. Nah, tapi makruh nang basingsing baju nini adalah hubungannya lawan sembahyang berjamaah? Kadada. Walaupun kita sembahyang sendirian tah, meng kaya ini hukumnya tetap aja napa? Makruh. Berarti makruh ini kadada hubungannya dengan salat berjamaah. Lain kita sembahyang pakai saf. Nah, saf ini adanya kita berjamaah kalo? Ada berjamaah kalo? Lalu kita menyalahi peraturan yang sudah diatur di dalam salat berjamaah, maka itu hukumnya makruh. Meng kaya apa pernya? Ini berjamaah. Beluman penuh saf pertama, beulah pulang saf nang keberapa? Nang kedua. Nah, ini ngarannya makruh. Dan makruh ini ada hubungannya dengan sembahyang berjamaah. Maka ini hukumnya makruh, dan makruh ini meluputkan fadilat sembahyang berjamaah. Paham lah? Nah, paham kaitu tah. Napa kah lagi? Sumbahyang berjamaah, beulah saf sorongonan. Makruh kada? Makruh. Meluputkan fadilat berjamaah kah? Meluputkan fadilat berjamaah. Kita sumbahyang, sakalinya nah ke situ kamari, celeng, celeng ke kanan, ke kiri. Makruh kada? Makruh. Tapi adalah hubungannya lawan jamaah nini? Kadada. Kita sumbahyang sorongonan gin, mun kaya ke kanan, ke kiri, ke atas tuh hukumnya makruh. Berarti makruh ini kada menghilangkan fadilat 27. Ya kah? Nah, itu tuh kaidah tuh. Ya kah? Kaidah tuh lah. Nah, paham lah? Makanya sidin, dan demikian lagi tiap-tiap sunat. Tapi sunat ini yang takluk, yang berhubungan, yang berhubungan pada tempat perdiriannya berjamaah, ya kah? Nah, kok maka sidin makruh menyalahi dia, lagi meluputkan fadilat berjamaah lah. Ya. Syahdan. Syahdan. Sunat bahwa berdiri imam perempuan, napa lagi? Samanya perempuan, artinya ini sumbahyang babinian sesama babinian. Beluman kalau dikisahkan lagi lah. Semalam nitu lelakian lawan lelakian atau lelakian lawan babinian. Ini pulang imamnya babinian, makmumnya pun babinian aja. Untuk sementara ini ikam guring dulu kada apa-apa. Nang babinian aja nang memperhatiakannya. Di mana babinian? Di belakang kah? Oh, jauhan lagi ke situ. Ya kah? Lalu ujar sidin, nah, sunat bahwa berdiri imam perempuan samanya perempuan pada pertengahan sop makmumnya. Nah, ini bisa, ya kah? Tahu kayaknya. Caranya kayak ini, bisa belain nih, bisa belain lah. Nah lah, kita contohkan lah. Contohkan lah. Ya kah? Maju ke depan. Ikam pulang maju ke depan. Ya kah? Sikung lagi nah. Siapa lagi? Berdiri, bapak pulang beduduk. Sikung lagi, sikung lagi. Ikam. Ikam manu kamera kah? Kada usah lu manu kamera. Ya, aku nak minta kamera jua. Weh. Siapa lagi? Ikam. Maju ke depan. Nah, nah. Binian. Ini supaya kameranya pas di mana, Nek? Langsung supaya kelihatan. Nitu jua. Wah. Nah, nah, nah. Ini bebinian nah. Ini bebinian. Ikam betiga nah. Binian nah. Betalu. Nah, nah. Mun lalakian, munnya betiga lalakian, lalakian di sini kalau imamnya. Kayak itu kalau. Itu lalakian kaitu lah. Dan nang bersap ni di belakang. Mun sesama lalakian, amun sesama babinian, nah. Ya gitu. Sikung lagi nang pas nah. Supaya rata nah. Ya siapa kah? Ikam lagi nah. Tampul lagi terabangnya nah. Ya kah? Nah. Nah sini supaya nang anu ya lah. Sini ikam rata. Nah, ujar sidin apa tadi bacanya? Mana? Menteri. Nih, ayo. Mana tadi? Mana tadi? Nah, sesama perempuan sama perempuan, napa lagi? Pada pertengahan sop makmum. Nah, ada biasa kita kayak itu kalau lah. Coba kira-kira babinian gin kayak ini kira-kira nah. Ya kalau itu kada sama lawan nang di kitab nih tuh. Tapi kira-kira ikam dasar bujur jua lah. Babinian gin kayak ini kira-kira lah. Bisa ikam melihat babinian sembahyang. Ini makmumnya babinian. Ya kah, aku termasuk jua babinian nah. Ya kah, kayak kira-kira kayak ini nah. Ini sap laki-laki kayak ini. Ini sap laki-laki. Makanya dibedakan sidin. Mbah mang kayak apa? Sama di sini jua nah. Nah, di sini jua. Cuman syaratnya itu kan imam harus ke depan sedikit aja. Nah. Ah, beda tak? Daur tak? Hah? Iya kah? Ujar sidin tuh di pertengahan apa? Mbah di pertengahan, aku pas di tengah kalau nih. Ini dua kalau. Nah, dua pas kalau nih. Di pertengahan sop. Ya kalau amun kayak ini kada itu, itu dua sop ngarannya. Nah, kayak itu nah. Nah, cuman ngaran mun nyaman kayak ini bisa kada soh karena syaratnya itu makmum harus di belakang daripada imam, artinya asal sedikit aja napa maju kayak itu nah, ya kah? Nah, kayak itu tah. Tahu ai bacaannya kayak itu nah. Iya kah? Ya kalau gitu kalau. Nah, kayak itu. Makanya beda antara sap laki-laki lawan sap perempuan. Bacaannya dasar kayak itu tuh, dasar kayak ini nah. Ya kah? Kada lang kayak itu tah. Mun kayak itu ngarannya dua napa nih tuh? Dua sop ngarannya. Izin disap kalau tuh. Disap nah itu tah. Ya sudah belikan. Bisa-bisa tah, bisa-bisa aja pang. Tapi kita aja pang lah. Bisa-bisa hanyar malam ini aja bisa dengar kayak itu tak? Bisa-bisa, bisa-bisa. Atau kita hanyar aja ngaji. Ya kah? Nah. Demikian lagi berdiri imah, ya kah? Syahdan sunat bawa berdiri imam perempuan sama perempuan, ya kah? Sama perempuan pada pertengahan sop makmum. Pertengahan di sop makmumnya itu nah, di sop makmum. Kada nang bejauh gitu pang, kada kaitu tah. Tapi bisa jadi tentang orang ini tuh tetap aja kaya itu jar, cuma andak jauh-jauh tapi di tengah-tengah aja kada. Dibuka ai kitabnya nih, kayapa anunya tah, kaya itu tah. Itu belain tadi kita, nya belain pang. Gitu jua. Ya kah, di kitab nang anunya kah. Nah, habis. Dan demikian lagi berdiri imam segala mereka itu nang batilanjang. Nah, ini nang bubuhan batilanjang pulang guring nah. Guring jar. Bubuhan batilanjang sumbahyang, kenapa kah jadi mangkaini nih? Ada kejadian nang kok. Ya kah? Kada bulih, kada bulih urang itu bapakaian baik baju, baik tapih, macam-macam. Jadi memunnya dimasuk di dalam penjara kah, kalau kada bulih nang membawa baju sebuting, urang masuk penjara bawa tapih aja kada bulih. Kenapa tuh? Karena banyak banar di penjara urang mati begantung. Sakalinya inya ni kada bisi baju, kada bisi tapih, pernya nih. Demikian lagi berdiri imam segala mereka yang bertelanjang pada pertengahan sop. Nah, artinya ni sama kada nih? Ni sama kada lawan si mana? Lawan nang perempuan tadi sama. Nah, ini menunjukkan insya Allah tah pendapat nang pertama tadi bujur kok. Kenapa? Soalnya, sekali lagi nah, sakit nah, masuk, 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 masuk lagi. Ini kita malam ini kita bekesahan aja nih. Ayo, sekali lagi nah. Ya, ayo berdua gin jadi ja. Ya, sudah ikam dua. Berdua jadi ja. Nah, jadi amunnya sama-sama batilanjang, pacul. Jadi ja ka, pian bedahulu guru ai artinya. Kita telanjang masal kita hari ini. Nah, jadi sin amun kita batilanjang, kita telanjang, imam tuh kaitu ja nah. Kaitu ja. Asal labih daripada makmum. Kenapa? Soalnya amunnya mang kaya ini, paham kalau ikam? Paham, paham kada? Amun mang kaya ini, aku baduhulu, jadi ja Hekal, wow. Nah, bahaya nih, amun jadi kaya itu pulang, bah, bahaya. Artinya bujur kada? Maksud di pertengahan tadi sesap tuh bujur kada? Nang jar aku bebinian tadi di sapnya masing-masing. Yang kaya itu bukti bujurnya. Jadi kaya itu nah. Jadi ini kada kawa balelihatan ini. Karena inya sama apa nih? Sesap sejajar. Nah, kaya itu ta. Nah, itu menunjukkan tadi pahaman nang pertama tadi napa? Bujur tadi. Ya. Musik. Bah, mun kada belajar kita bisa lah ngini. Ada, bujur kada, amun kita kada belajar, kada paham kita kaya ini. Atau membaca sorong aja gin bisa-bisa tah. Nang kada belajar nih. Makanya mahal belajar nih mah. Mahal. Ya kah? Nah, jadi sidin imam segala mereka yang bertelanjang pada pertengahan saf mereka itu, ya kah? Dan hendaklah saf mereka itu satu napa? Satu saf aja, jangan berapa. Amunnya dua ya tadi. Au, jar lah. Wah, pentol ah. Pentol akas. Ya kah? Wah, ini pentol Pak Kumis. Ya kah? Satu saf jua supaya tiada menilik setengah mereka itu akan aurat setengah. Amun kada kena belelihatan aja. Bah, cucuk aja jar. Cucuk aja bini sidin artinya, ya Allah, mang kaya petek kaya ini jar. Nah, pas sakobokan itunya aja jar. Akan aurat setengahnya. Itu pun jika tidak mereka itu buta. Nah, kecuali kaya ini, makmumnya napa? Buta atau lampu bemah. Nah, itu kada apa-apa handak bamaju sidin. Soalnya kada melihat jua. Nang dikhawatirkan musia benyala di tengah, Pak. Ya kah? Akan aurat setengahnya. Itu pun jika tiada mereka itu buta, munnya kada buta, dan tiada pada tempat yang kelam. Yang kelam yang napa? Nang gelap, nang gelap. Adapun jika ada sekalian mereka itu buta, sabarataan lalu, jangan batitinggalan. Mau ada seikung gin, nang seikung ni nang beulah daur gin. Nah, adapun jika ada sekalian mereka itu buta, atau ada mereka itu di dalam kelam, jangan kalim. Itu nang kisah nahu kalam nitu, ada kalam, ada kalim. Kalamun lafzun mufidun kastakim nih. Ya kah? Nah, jikalau ada mereka di dalam kelam, maka sunat bagi imamnya berdiri ke hadapan sekalian, nah, hanyar imamnya di mana? Maju sidin. Nah, itu mangkaya saf nang biasa lelakian sesama lelakian kah, ya kah? Imamnya berdiri ke hadapan sekalian makmum habis. Dan makruh bagi makmum berdiri seorang dirinya di luar saf. Di luar, nah, ini kada boleh ini. Ya, teh. Di luar saf, ini urang besaf, nah, urang besaf. Tang umpat di situ serongo, beulah saf sorong, padahal nang pertama ini belum napa lagi. Maka ini banyak banar nang kaya ini, banyak banar. Ya Allah, ini urang besaf kaya itu nah. Besaf. Pernya inggan ya anggaplah tetiga ikung lagi di situ nah, safnya kosong. Datang urang arah situ, kira-kira inya menangi situ kah, beulah pulang kah? Beulah pulang kah? Ya kah? Makruh kah? Dan ini ada hubungan kah dengan jamaah? Ada. Berarti munnya hubungannya dengan jamaah ada. Tufawwitu fadilatal jamaah. Menghilangkan fadilat berjamaah. Sekurang-kurangnya ya kanya 27, 26 aja lagi. Ada jua nang madakan dasar hilang ke 27-nya. Ya kah? Maka hendaklah, nah, di luar saf. Jika diperolehnya di dalam saf itu lapang, ya kalo? Ya kah? Jika didapatnya, menteri. Dan makruh bagi makmum berdiri seorang dirinya di luar saf jika diperoleh di dalam saf itu lapang. Artinya masih napa lagi? Masih kosong. Nang aneh tu kaya ini. Nang situ kena apa? Sedikit. Nang di sini pulang napa? Sedikit. Situ beulah tiga ikung, situ masuk situ pulang berapa? Tiga ikung. Situ pulang bakatuhukannya saf tu kaya itu nah. Atau resap artinya kaya itu kalo lah. Nah, ini kaya itu nah. Nah, nitu ujar sidin nang makruh nitu, amun ini masih napa? Masih kosong. Amunnya penuh pang. Ini penuh nah, saf ni pertama penuh. Datang kita serongonan. Nah, berarti kan mau kada mau napa? Beulah saf kedua, tapi kita serongonan. Sakalinya untuk-untuk ni karas banar luar biasa. Sudah tuntung makan, jadi jadinya nak bayar. Cil, Cil, berapa bayarannya, jar? Napa tadi, jar? Teh panas sebuting. Kutapi sebuting, Cil, jar. Kutapi, tahu kutapi? Tahu aja kalau kutapi? Kutapi ini tahu buah kutapi, sama kalau lawan apa? Untuk-untuk. Jadi ujar acil, kada bejual kutapi aku, kada kutapi, jar. Sakalinya, iya nini, jar, kutapi. Iya acil tu untuk-untuk. Nya kada tahu nih. Kejadian kakarasan dipadahakan apa? Kutapi. Jadi ini ceritanya nini, limbah bakesahan nitu, nang mendangar, aku sorong umpat jua mendangar. Tatawaan urang sikung sabarataan. Untuk-untuk dipadahakan apa? Kutapi. Kecuali ada sikung nang kada tatawa. Jadi jar urang, kanapa ikam jadi kada tatawa? Nang lain sabarataan jar urang tatawa mendangar untuk-untuk dipadahakan kutapi. Ikam pang napa jadi kada tatawa? Sakalinya beucap, kutapi itu napa gerang, jar. Kada tahu di mana. Kada tahu di kutapi. Ada. Mana lagi nih? Nah, maka sunat baginya, apa tadi kah? Tetapi jika tidak diperolehnya lapang di dalam saf itu, penuh sudah nih, penuh sudah di dalam saf itu, maka hendaklah ia takbiratul ihram di saf nang keberapa nih? Nang kedua, takbiratul ihram, limbah itu anu di luar saf, ya kalo, di luar saf kalo, karena saf nang pertama sudah napa nih? Sudah penuh, atau saf kedua sudah penuh, berarti inya berada di saf yang ketiga. Limbah itu pulang, kemudian maka sunat baginya menghelakan, menarik jar kita, menarik seorang makmum yang di dalam saf itu supaya bersaf keduanya di belakang saf itu. Jadi caranya kaya itu nah, ya kah? Amunnya sudah kita sumbahyang, ini sudah penuh nah, penuh. Ya kah, kita serongan datang. Nah, ini makruh mun seronganan nih. Jadi caranya napa? Minta kawani lawan urang nang di depan. Dengan cara urang di depan nih supaya mundur. Supaya mundur kaya apa? Tentu aja kita napa? Kita tarik, kita japai kaytu, tapaham aja sudah. Jangan pang nang betarik nang, jangan tai bungul aja. Jadi kita, oh, jadi kita. Nah, caranya di sini kada boleh begawil tu, lu kada boleh. Kada boleh. Takbir dulu. Oh, usolli fardal isya, bernya Allahu Akbar. Hanyar trak, cet, tarik dikit. Nang di depan ni paham. Inya mangaji malam Ahad. Ya kah? Inya mangaji malam Ahad. Paham? Oh, jar kawan. Ya kah? Urang minta kawani pang nih. Nah, jadi jadinya nah. Nah, kaya itu tah. Kada bulih, kada bulih tak gawil dulu, Allahu Akbar. Kada bulih gitu. Kenapa nitu ngarannya nitu di sidin? Itu, ayakah, mempermainkan sumbahyang. Lain kita sumbahyang kaitu nah. Lalu kaitu, itu karada sing tanda-tanda bahwa kita nitu handak bermain-main karena kita sudah dalam sembahyang. Tapi amunnya kita kaini, sekalinya salah, talempang kupiah. Ya kah? Kaitu tuh. Ya kah? Bujur ja kalo bacanya kita. Nah, jadi adakah masalah begawil-gawil? Ada. Kisah begawil-gawil nih. Kisah betarik-tarik nih adakah? Ada. Andaknya urang besap, baulah sap sorongan, limbah itu handak minta kawani dan paksa caranya betarik, digawil, ya kah? Tapi caranya harus inya dulu takbiratul ihram, ya kah? Takbiratul ihram. Nah, kenapa? Bentar deh. Supaya bersap keduanya di belakang sop. Dan nang digawil pulang pintar-pintar nang di belakang lah. Jangan manggawil urang pas bapintangan. Limbahnya mundur lo terujuk kaya lalu. Jangan tapi cari, oh, ini supaya geser ke kanan. Jadi kita sedikit ke sebelah apa nih? Ke sebelah kirinya, atau kita handak mau urang nang sebelah kiri, kita berarti bergeser ke sebelah napa? Sebelah kanan, jangan nang mepas. Amunnya mempas ngarannya tabrakan jagarnya. Nah, di belakang sop itu, dan sunat bagi orang yang ditarik itu menuruti akan yang menarik. Nah, nang di depan, ya kah, sunat inya nitu manulungi urang, artinya bawa mun, dia kada, tarik urang, kada nda jar. Kada sunat sin, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, betulung-tulungan di dalam kebaikan. Nah, ya kah? Menuruti akan yang menarik supaya diperolehnya fadilat bertolong-tolongan atas berbuat kebajikan. Nah, ya kah? Ha, bagusnya tah. Nah, ini jar datu kaya itulah. Dan takut akan Allah Ta'ala, ya kah? Dan takut akan Allah Ta'ala. Mbah kada mau batutulungan, urang handak menyembah Tuhan supaya benar, jangan kada ditulung kalau pina takutan kalau Allah Ta'ala marah. Nah, nah, nah. Dan haram. Nah, tuh tulis nah. Sama ada jua tulisannya haram. Nah, dan haram menarik itu sebelum takbiratul ihram. Apalagi handak umpat kaya itu aja urang. Ya kah? Kita ini handak umpat bajamaah lawan urang. Sakalinya tak gawil. Ya kah? Allahu Akbar jar. Isin ini nah, ini gin isin kada bulih inya menarik nitu nah, inya menjapai itu amun balum takbiratul ihram haram hukumnya sidin. Ya kah? Haram hukumnya. Iya, jadi aku tadi aku bisa melihat urang menggawil nang di muka mendelek. Napa jar? Ha, bujuran nah. Aku nih hatan bewirid gitu nah. Sakalinya urang masbuk, urang masbuk nih tawa menambah, urang anyar datang pulang. Sakalinya napa nih? Menggawil, menarik gawil kaya itu. Jadi jar nang digawil nih, napa jar? Sakalinya nang limbahnya napa nitu, sakalinya nang di belakang takbiratul ihram, sembahyang kah jar. Sakalinya menerusakan. Nah, iya, jadi jurang jucuk aja jurang. Amun kita kini kan Allahu Akbar. Oh, jar nang di muka nih urang sumbahyang pang di belakang. Sakalinya inya menggawil. Oh, berarti ini bukan ada apa-apa, ini sudah dalam sumbahyang, kada mungkin inya menjapai handak bagagaya, ya kah? Dan haram menarik itu sebelum takbiratul ihram. Takbiratul ihram yang menarik nang haram. Ya kah? Yang menarik sama aja kalau bacaan batan lah. Coret conteng bawahnya tah. Kena urang kena minta dalil kena. Jadi kan kena kadang gitu pang. Anu, kena urang minta dalil, kita aja kita tahu di mana, di sabila, tapi lucut kita mencari kena. Ya kah? Heeh. Nang nyata cagar kita jua pang. Nang kita jua tah kalau pina mencari. Sakalinya sebertaan sabilal itu becoret bertaan. Kenapa? Sebertaan becoret nah. Bingung urang. Napang kaya ini jar. Oh, metode anyar artinya. Belajar metode anyar. Dan haram menarik itu sebelum takbiratul ihram, yang menarik karena mengeluarkan ia akan dia daripada bersaf, ya kah? Mengeluarkan urang daripada napa? Bersaf, sehingga nang di depan tu kada bersaf lagi. Kepada tiada bersaf dan menurunkan ia daripada saf yang di atas. Bahkan kada gampangan, urang nang saf nang pertama sehingga derajat urang menjadi saf yang kedua, kada gegampangan itu sidin. Itu kada apa tadi? Ya tadi kada gegampangan tadi. Napa bahasa Indonesianya? Wah, itu bukan, nggak gampang itu. Ya kah? Makanya jangan sembarang sidin. Kenapa menurunkan derajat urang, nang urang derajat ternya di saf pertama jadi kedua, amun urang kedua jadi saf keberapa? Ketiga. Ada kita ini kada begaduh ya lah. Saf dua kah, tiga, empat kah barang aja. Padahal saf tu ada artinya sidin. Saf pertama tu ada artinya. Makanya, ini makanya nih. Makanya, ampun maaf aja pang, ulun kada tahu, ulun kada menyinggung di sini, kada lah. Kada apa-apa kalau lah. Kada menyinggung, kada menyinggung masjid nih, soalnya ulun kada bisa sembahyang sini lah. Lah, kalau ya dipecat kena, ngalih urusan nah. Makanya kaya ini, amunnya sembahyang Jumat, ulun kada tahu nah. Jumat tuh imam tuh di sini aja, kada usah di situ. Kada tahu di sini nah. Di sini di mana? Tapi emang kaya apa sudah terlanjur ini? Kenapa? Jadi ulun memadahkan kecuali masjid ini kada cukup ala kulli hal lah. Amunnya cukup aja, imam tuh di sini aja. Jangan di situ. Kanapa jadi jangan di situ? Soalnya amun di situ urangnya paling batujuh nang dapat padilat saf pertama. Ya kada? Ya kalo, berapa ikung ada di situ piranya? Bebuka kah? Nang di sini pulang kena nah. Ya kalo? Nah, jadi amunnya di sini itu panjang tuh. Panjang urang dapat padilat saf pertama. Ya kalo? Amunnya di situ memang situ ada lawang dikit lah. Nang di sini nah pulang nah. Nih. Nah, iya kah? Gampang cari alasan tuh supaya kita menang. Dah, kecuali perenya memang masjid tuh perenya penuh banar, berarti banar saf ampat lima saf nang di depan ini perenya ya lah. Nah, itu ayo amun tuh lah. Tapi amunnya kada jua di sini aja supaya tuh saf tuh sing panjang, sing panjangan supaya urang dapat padilat saf pertama kaya itu tah. Ini kada handak maanu ini tadi kada lah. Lah. Nah, model nang sumbayang munnya juhur asar model kaya ini jua lah. Munnya sumbayang zuhur, asar, magrib model kaya ini jua lah. Nah, aturnya yang kaya ini jua. Kaya ini, kaya ini. Jumat kaya itu jua aturannya. Amun memang kecuali ada alasan nang tadi lah, memang artinya urangnya banyak banar. Urang banyak banar tah. Mun sayang artinya saf di situ ya lah. Nah, kaya itu tah. Tapi amunnya kawa aja ya kaya itu. Badidinginakan deh sedikit aja. Kenapa? Karena itu menurunkan ia daripada saf yang di atas, yang lebih, arti di atas tuh yang di depannya itu yang lebih kepada saf yang di bawah, artinya saf kedua, yang kedua dengan yang ketiga, yang kurang, yang kurang, ya kah? Sudah. Tuntung, selamat sudah itulah. Mudahan, mudahan paham aja dah. Ingatakan kaya itu pian, bujur bagi nang anum pang jaku tu lah. Ya kah, mun laki-laki lawan laki-laki kaya apa, mun baduaan, munnya babanyak nang kaya apa, mun lalakian lawan babinian nang kaya apa, mun ada lalakian, ada babinian, ada lalakian makmumnya di belakang pulang ada babinian, ada kah tu lah, ada nang sesama babinian, ada nang sesama nang napa, batilanjangan. Sudah gitu. Isya kah tadi? Balum. Apang tu pina suara napa tuh? Syarat yang kedua. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua, ikam kena kaya itu telah, mun ikam bisa mengerti kaya itu, munnya kawa kaya itulah, coba kaya munnya anu tah. Ikam mengerti tu paham-paham kaya itu, paham-paham. Limbah sudah paham tu aja ikam handak buka kitab nang gonolnya, kakurang lebih aja. Kakurang lebih aja. Katukannya kena aja ikam handak nukar kitab aja, tapi jangan baduhuluan nukar kitab mun kada belajar dulu. Artinya nang mantap dulu tah. Mun sudah bisa aja nukar Tuhfah kah, Nihayah kah, ya kah, Majmu kah. Insya Allah tak kakurang lebih aja kaya itu, tinggal tambahan-tambahan aja mun sudah paham ibaratnya matannya pang ibaratnya kaya itu tah. Ya kah? Aku ada bisi guru, dilajari Guru Sya'rani, ya kah? Unda sin nyawa, unda dilajari Guru Sya'rani sin Fathul Muin tiga kali tamat unda sidin. Di sidin, di sidin. Unda dilajari Guru Sya'rani waktu sidin di Jakarta, ya kah? Sidin sarumah, unda dilajari arwah Guru Sya'rani sin unda Fathul Muin tu tiga kali unda tamat sidin. Mbah itu unda handak belajar kitab nang lainnya pulang sin nang gonol-gonol, mbah napa sin? Nyo baca sorong aja lagi sudah sin. Baca sorong aja sudah sin. Ya kah? Ya kah? Tapi paham pang. Ya kah? Nang sakit nih mun kaya itu kena guru ya tu ulun handak membaca sorong ai pulang. Jar guru munnya paham. Munnya paham. Ada urang mengaji lawan Guru Bangil. Ngaji lawan Guru Bangil, mbah itu bulik. Bapadah ai, kena guru ai ulun tah jar. Iih, mutolaahi sorong ai lagi di rumah jar. Ngaran bulik nih. Iih, munnya paham sidin. Iih, munnya paham sidin. Artinya tak kada paham masanya tak, nang nyaman kaya ini. Iyalah guru dah, iih, pernya tah. Ya kanya kawa ikam di sini ja pang, cuma kada kawa pang sudah kuitan ikam kada mampu lagi lah. Iih, anu, dimutolaahi ai nang sudah dilajar, aku lajar-lajarakan. Nah, itu lah nyaman banar ya lah. Ini kada, munnya paham sidin. Bah, dan itu sakit tam. Sakit kada kayap nih tak. Syarat yang kedua, bagi mensohkan ikut makmum akan imam, bahwa hendaklah makmum itu tahu ia akan segala pindah-pindah imamnya. Jadi harus tahu pulang. Amunnya kada tahu, kada kawa. Kada kawa. Mbah, nang kayapa handak maumpati tu deh. Kada tahu ini urang ruku kah, ini urang sujud kah, kada tahu. Kada sah tu. Kada sah tu, kada tahu. Iya katukannya. Nah, napa nih? Kah? Kacau. Makanya kaya ini, amun urang tasumbahyang Jumat kah, peranya tah, ingatakan tah, Jumat kah? Bisa aja Jumat nitu kena, Jumat nitu haratan sumbahyang mic-nya ni napa? Mic-nya ini mati. Ya kah? Maka urang banyak nih. Nang kena amun waktu berdiri jua kelihatan. Waktu ruku, waktu sujud bangun itu nang kada kelihatan. Nah, nang di belakang pintar-pintar. Artinya inya jadi mubalig. Jadi imam, imam sudah tuha. Ya kah? Allahu Akbar. Jadi jar nang belakang, Allahu Akbar. Nah, jadi urang menda, oh, imam ni berarti ruku. Jadi imam, sami'allahu liman hamidah. Jadi jar nang belakang, sami'allahu liman hamidah. Nah, oh, artinya bangun. Jadi ini harus ada nang jadi mubalig kaya itu tah untuk menyelamatkan, apalagi kena jalan, maka kena mic-nya mati pada siangnya, apalagi malam. Maka akhirnya urang sumbahyangan sampai ke jalan-jalan, jalan pulang sing apaan? Sing panjangan, lihati ja kacau balau, bisa kisah. Nah, itu kada kawa baumpatan. Kenapa? Kada kawa melihati gerak-gerik napa. Imamnya melihat itu bisa dengan langsung atau bisa dengan suara. Harus ada nang tahu kaya itu tah. Bisa aja kalau mati lampu gitu lah. Apalagi mati lampunya napa. Malam bah dah nang di higa nini mana nang tahu. Di dalam masjid nini gin bisa-bisa kada napa ne. Bisa kada tahu. Apalagi nang di luar napa. Di luar masjid nah. Nah, bagi mensohkan ikut imam akan ia, makmum akan imam, bahwa hendaklah makmum itu tahu ia akan segala pindah-pindah imamnya dengan dilihatnya kah? Mun urang di belakang imam melihat langsung, ya kah? Dilihatnya akan imamnya atau setengah makmumnya. Yang gini, nang kedua kadang-kadang kada melihat, tebulujur pulang imamnya pernya randah mana urang nga lindung lawan apa? Lawan makmum. Jadi nang kedua mang kaya apa? Nah, nang kedua ini melihat sap yang pertama. Mun sap pertama ini inya ruku, berarti imam tu napa? Ruku, ya kah? Nah, melihatnya ba estafet aja gitu nih. Nah, ba estafet. Atau setengah makmumnya, atau didengarnya suara imamnya, atau suara mubalignya. Mubalig nih. Tapi yang kepercayaan, jangan jadi mubalig nang patuh berdusta. Ini tuh belujur ija nang jadi mubalig, urang nih bah bubuhan bah daraja lain lalu. Ya kah? Imam nih balum napa lagi? Balum i'tidal, sami Allah jar. Limbah nyetak bangun nang lain, imam lagi ruku. Ngaran inya tatawa lucut. Imamnya gin tatawa jua lucut, batal. Nah, jadi inya sedang nyawa nini. Nah, itu jangan namanya itu. Kenapa? Begaya jangan sampai ka susumbahyang. Kalau pina Tuhan banar sarikan, habis nah. Ya kah? Sampai. Nya ada nang kakawalan, kawan lagi sumbahyang. Batilanjang jadi mau di hadapan apa itu. Ih, nang kaya apa nang kawan kada tatawa. Jangan sampai ka sesumbahyang lah. Nah, atau suara mubalignya yang kepercayaan. Belum lagi? Belum. Belum. Sudah. Nah, soalnya panjang lagi pulang ni nah. Syarat yang ketiga harus minggu dudi gitu dah. Soalnya panjang lagi ini, kada kawa sedikit nah. Hendaklah nah, ke sini adalah Allah Subhanahu wa taala alam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا، اللهم ارحم والدينا ومشايخنا، اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وأهل بيتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.